Niluto ko. Niluto ko og itlog. Niluto ko og pritong itlog, bacon og tostado nga pan para sa pamahaw. Niinom ko. Niinom ko og init nga kape. Niinom ko og isog og init nga kape nga naay gatas. Nikaon ko. Nikaon ko og pritong itlog. Nikaon ko og lami nga pritong itlog og tostado nga pan. Nilimpyo ko. Nilimpyo ko sa lamisa. Nilimpyo ko sa lamisa nga akong gikan-an sa pamahaw. Niandam ko. Niandam ko para sa trabaho. Niandam ko para sa trabaho nako sa bangko sa tibuok adlaw. Niuli ko sa balay. Niuli ko sa balay sakay sa train. Niuli ko sa balay sakay sa train para mopahuway gikan sa taas nga oras sa akong trabahoanan.